Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku, w dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli się radować z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który stąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb. I wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Jesus, bread of life, who died and rose for the life of the world, we ask you to bless the bread and holiday baked goods in memory of the bread which is offered at the priest's hands, which becomes his body. We ask this to Christ our Lord. Amen. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław także naszą sól, aby chroniła nas od zepsucia. Jesus, Lamb of God, we ask you to bless the meats and sausages, which will become the holiday meal in memory of the Paschal Lamb. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej chwały Twojej tam, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Christ is our life and our resurrection. We ask you to bless the eggs, the sign of the new life. We ask you to remember our family, those near as well as guests. We ask this to Christ our Lord. Pan okazał swą moc.
Bałtyku świąt najserdeczniejsze życzenia. Niech zmartwychwstały Chrystus umacnia, daje wam siłę, nadzieję i odnawia waszą wzajemną miłość.